he thil thleng hi khovel chanchina indopui pathum na le nuclear ral thuam manga indona ko tlanga khovel nuk nai tu berni in ansoi thina phadrual la anilo USSR sarkarin Cuba rama US ka phatur missile abun vakmai Cuban missile crisis tian vuata khi capitalist le communist ram tangrual ve inep na boruaka khovel hunton laumber ania adota chuan Berlin khopui tlopo theilova khar khip kha adot tu ani antithin United States sarkar hian USSR hi ramzau tum rengni in amhua achan chu Karl Marx thuthlunga khan khovel pum hi kunna thok tu telal rama siam turti ani miawa indopui pani na rem nu khan heng ram lian pani te in kar hi athalo chhozela US chuan USSR hi khothlang rama anin bun zaw zel hi adulo burbaka khothlang lam rama hian Europe ram shim anin rol hi arem tilawani Bay of Pigs chetna wangkhan US sarkar chuan ahnar amulian hlea khamia wangkhan president nau pangtak John F Kennedy hi president hlui Eisenhower khan Bay of Pigs awang hian Soviet Union hian an tingam ngai lo tura ngai tingam turin huaisen na apek ngei karing tin alo sil lok to ani Bay of Pigs chetna wang hian Soviet premier Nikita Khrushchev chuan president Kennedy hi thilpoi moa thuthluk na siam theinghal mai lo ni in amupeka lekha thiam le fing tak afinema wanga chaklo le huaisen lo harsat na alo ma thuthluk na siam theilo ni in Kennedy hi ngai dan nget tak ania kumsang kha zakwa somruk le pani February thla khan US chu nei le barlama Cuba chu a hrek tanta Castro kai soi Cuba sarkar hi communist lam on ania wangle anram nai tia ani sia wangin US hian phekhok chunga lungte lutang thluk zetin angai moa arukin run dan turle Fidel Castro paithlak dan tur angai tu arengani kumsang kha zakwa somruk le pani August thlavela tang to khan Soviet Union hian Cuba ram leilunga missile ka chhuat theina bunan tum ni in US hian aring hal tran towa CIA report apo Cuba rama Soviet siam thlona MiG-21 te an mu thu baka indo thlona bomphur chi anom thu te po andong ti alanga CIA director John A. McCone chuan August ni som khan president Kennedy hena Soviet hobin Cuba rama missile ka chuna mun puibun antum nia arin thu alo sil to bokani August ni som thum le pakhat khan Senator Kenneth B. Keating chuan he thu hi chiang taka asia thoi thu Senate thutkhom na apuang ve boka kumsang kha zakwa somruka Kennedy an US president in thlanna a chulai khan missile nei tam konga Soviet ho anchung nungjok chu ti danglama tum thu a campaign aw hla amanga ma se diktak chuan kumsang kha zakwa somruk le pakhat khan USSR hian khomwal pui thlo khuma ka theichi intercontinental ballistic missile chu pali chau an neya kumsang kha zakwa somruk le pani October thla kha chuan anei pung to na a soi warberin somsari le panga anei ni nan soi chuti lai chuan US chuan ICBM hi za somsari zet nei to in asiam belmek bokani Khrushchev hi in soi thein missile te chu an sathi thun siam molmol mai ni in soima se nei tlem zok takan la nia medium range missile po zasari vel chau an la nei ani hetianga atak taka in thlauna awma wang hian kumsang kha zakwa somruk le pahni bullama khan Khrushchev hian Soviet in akap thui thei chi an nei tlema wanga veikhoria a in siana ti bona tan Cuba rama intermediate range nuclear missile bun hi atum ril ruda hei hi US in Turkey rama Soviet Union ka phatur Jupiter intermediate range nuclear missile alobun to thungrul na chikhatatan aril ru kani atira tang rengin USSR hian Cuba a thilphurlu le bun hi apuan hnuaile aruk thiang berin atia Cuba a kaltura an sipai tirte po an kalna tur an shil lo mai ni lovin mun vota kaltur tia shilin
korlum berber le vur tleng na man ruate an ken tira an be pui thak tur minga po USSR khochak lam mun ming join operation anadir an vuada yani kumsang kha zakwa somruk le pani bulama khan Soviet huan loram enkol thiam rualin Cuba an tloa anjinga hian missile bun thiam rual le sipai ho tu then khat anin phum ru ve che umaya Fidel Castro le Cuba ram shoi tu tenen an ti ho na US in Cuba arun mai ring tu Castro chuan an ram leilunga missile bun chu alo phal na samaya lo nei lam thiam le lo le huan ram chom tur tu kong siam thiamanga Cuba rama lu te chuan July tha Cuba hi an thlen bela Cuba ram tlo tu zingami Soviet rocket force ho tu pa Marshal Sergei Biruzov achuan Khrushchev anena report pe in an missile bun de tum thing hlia tirin a thuruk theidon ti ashil bokani hemikum vek September tha US Congress in America ram tana hlom tur thilati chuan Cuba run phalna an sarkar peya hemin hu loka Caribbean tuipuya US in sipai te indolem azir tir le zi box ya wangin Cuba sarkar chu alungoi lo zual hlea Castro mai ni lovin Khrushchev apo hian US in Cuba arun mai hi aring ve chutiani vai chuan communist thurin ti chuan op thei anidona Latin America communist ram zau zel turin atur bok don ni in Asia American ho ma chon tur chuan thu mai atok talova che lockdown om chun chu missile bun mai chuani Bay of Pixa US an che chiat chuma President Kennedy om danin khan Soviet Union shoi tu te chuan ataka indep le indo chu angam don lovin an sia aruka an missile bun tur an bun fel nuwa chuan indo ai chuan lo ni mai te se tia pom apom mai an be se ya September ni som pakhata chuan Soviet Union chuan US chu wawin Cuba arunemo Cuba lama bungro phurtu Soviet longte abe emo vai chuan indo na atok chuak ani mai ti na puanga an thuruk chula puan hnoi zui zelin an Russian tonga Maskirova aruka thilti le inbum na anti mai mang chuan Cuba rama an thil phurlu te chu ramdang be na man ruwa ani lo thule in ven na tur chi chau ani thu an puang thin bokani Washington Soviet Ambassador Anatoly Dobrynin point United Nations US palai Ambassador Adlai Stevenson nena September ni sari khan USSR in Cuba aral thuma phurlu te chu ramdang be na chi ni lovin in ven na man ruwa chau ani ti ashil fia voi tam an puangin anin sila zialan vek atul lova October ni som pasaria po khan Soviet palain embassy nathok George Bolshakov chuan Khrushchev famimal le kha ngei President Kennedy kuta hlanin chuta chuan engang point thilom dan lo ni se ramdang kap thei khomola manchi surface to surface missile ang reng chu Cuba thon lu anilowang ti ain ti amani R12 missile lom masaber chu September ni riat khan Cuba phur thlenania September a anthlen le boka missile hi intermediate range ballistic missile mantlak masania tamthama Soviet thawin ansiam thermonuclear ral thuam paipon theizinga Soviet Union in abun masak ber anibok missile hi alom kongpuya lir theina phurmai thei aka chodan po ol samte mase nuclear ral thuam ton sang khat jet paipon thei loi siania Soviet ho hian hun kuwa missile ka chuana hian buna paruk chu kilometer sang nia thui kap thei R12 bun na hunania pathum chu kilometer sang li le sanga a thui kap thei R14 missile hunani thungani anin ringtok to hle ti lan tirnan October ni sari thotan nia chuan UN General Assembly in khoma Cuba President Osvaldo Dorticos chuan hetiang hian asoi min bea min jun ani phot chuan kanin veng nge kan soinon leange mani in veng him theitok turin theina kan nei to ke ral thuam thatok kan neya kan du wang renga nei anilova man kher tu lo se kan ti hle bok ti in hengan missile bun te hi United States khoi hun po ka pha aniloma
aka chuana hi somsari vel omnia chutani hetiang taka ral thuam an phurlu tak vutvuta chuan Cuba rama cheng engemaza tin an lo mulo theilova US lama report a thleng renga ma se an report don tam taka tanga alan dan chuan ral beina ni thein alang lova report panga ero chuan CIA lambeng aver khop mai zanlaya trak lian tak tak achunga thiltlon sei pui vaidam lawang maya puana khu hlen hlun phur an mu thu chuan report hi ngaizam ngot theilowa siama an lir theite la chu hnung tol ngai lova adu duwa kwal thei ani hloma wangin CIA ho tan chuan mun mo hnar muwa nei chi ani tatlat rin helom fe fe thutam tak don ani nuwa po September ni nga le October ni som pali inkar chung khan en thatu thlona YouTube te chu Cuba chunga thlotir an lani lova achan chu August ni som thum khan ti pal thil thuin US thlona YouTube hi kho chaklama thlokin Sakhalin thliar kar chunga han thlok thleng peka Soviet hobin he thil thleng hi an sei sel na satema wangin US chuan thupa achoi ta hiala hemia tanga ni ko hnuwa Taiwan sarkaren ko lai YouTube thlona pakhat chu China ram khothlang lama abo le daya le atanga thlona ka thlakna surface to air missile SAM manga ka thlak ni in alanga hemia wang hian US chuan Cuba emo Soviet in emo CIA man lai YouTube thlona alo ka thlaka khovel siata mual pho le an lawa wangin an thlok ri lawani ma se September thatopa chuan US Navy thlona pakhatin Soviet longlian Kasimov thla ala chuta chuan Indona bom thla Soviet hominan man ningei tura ngai ania wangin an boi zo leta October ni som pahnia chuan CIA ni lovin Air Force lamin U2 hian kol to se tia thutluk na siamin ka thlak pal ani point in soi fel all sam zok don nia an ngaya ma se khom danin azir lo wangin an thlok thei lok lova an thlo theina nimha saber October ni som palia Major Richard Hazeran U2 thlona manga thalak zakwa somni le pariat aron hon te chu an han en chian chuan Cuba ram khothang lam Pinar del Rio Biala San Cristobal muna R12 missile budna mun an siam mek ani ti an recheng ta chawani ni lai ni October ni som pasaria chuan CIA ho National Photographic Intelligence Center thalak endik na muna U2 atanga thalak hi ngun taka an zir nuwa an thalaka langte chu medium range ballistic missile ani ti an nem ngeta emitlai hian State Department an riat tira Zandaria Lechan ne vea National Security Advisor Mike George Bandi Beng athleng chungin ani chuaning ma ti thei om to chuang lo tin President chu atu ka shil mai atitluta Secretary of Defense Robert S McNamara chuan zanlaya asia atuk Zandaria Lechan vea Bandi chuan Kennedy muin thalak ta hi ain tirba ka CIA in an hu dan te ashil senghal boka hemini hian ahnadang thul chuang lovin Kennedy hian huna manga Zandaru National Security Council member pakwa tele thuron betuatana andu thlan chua mi panga som khomin anin mukhom ta heta in mukhom te hi Executive Committee of the National Security Council EXCOM an vuang heng hiani heta ako khom te hi National Security Council pumhuap nilovin asetu tlem theyang ber duna wangin jimzo ka ruam ani atira telte chu Vice President Johnson Secretary of State Dan Rush Attorney General Robert Kennedy President now General Maxwell Taylor General Carter Roswell Gilpatrick George Ball Edwin Martin Mike George Bundy Ted Sorensen Douglas DeLeon Ambassador Bolen le Kenneth O'Donnell te hanni anhuwa chuan sarkara ni na neilo ukil din akhison depo nuklutin atop thlenga amazing hlaptu ani zuitani US en thatu te hian Soviet Union in Cuba rama missile anbun tak tak hi anrin thei ngai lo wangin ati tak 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 sia hian an beile dan tu ruam hanna engma anlo nei lova chu wangin EXCOM hian malak dan tur panga aduang ta vut maya pakhatna chuan engma ti lo
palai tira indor na manga Soviet hi Michelle abunte labo tura nor Michelle an bunte indo thlona manga be sipai ne na Cuba run be pui thak indo long rual manga Cuba hual be heta hian atira chuan blockade an manga anua tongkam nem zo quarantine an mang zui quarantine chu anina taka chuan nanalaka in vena ta na ramdang long lo shen sakti na ania heta an mandana chuan huanga khung ti na akok bero indo longin Cuba an hual miawa sipai lam chuan an durum hleya Joint Chief of Staff lei boruak le ti puilama sipai in thun khom na chuan lungrual takin be huk policy Cuba run mia mai chu ti danom chuna an ngaya US in Cuba aruna helak poin Soviet Union chu enrol ngaman ring lawani Kennedy ro chuan an thuro lum hi apom chi alawani US in a thian ram tilaka aril ruputang che in Cuba chantura chet lau lova Soviet ho anom chuan ring lova ama an lowin sei bat zong zong ne na chut phei chuan an Michelle bun chu cheveka amuna Russian thatreu boka engma anti let velo chu a ring heklova Cuba chet lalo ma se Berlin lama tal chuan phuba an lak nge a ring ani Kennedy ngai dana chuan Cuba hi thlona manga an be vai chuan Berlin lak chu an chanvo dik taka Soviet ho chuan an ngai ngei dona an thopui sarkar te point US cowboy phoi rang puak ruk phoi chak jek veringot Cuba buaina monom taka chin fel thelo wanga Berlin hlota an ngai ngei don bok ni in asiani excom chuan US le Soviet din mun in buk tok dan an zir chianga sipai ral thom le politics thila an din mun ve an chuta sipai ho tu ten Cuba Michelle an bunawang hian Soviet Union lambuk awai setta an ngai lain Secretary of Defense Robert McNamara ero chuan sipai ho tu te ngai dan hi apom lova Michelle somli vel Cuba a an bunawang hian Soviet Union buk lam awai melova angaya US in hetiang Indona manral hawom hi sanga velaneya Soviet Union in zathum vel chawaneya avaya zathum somli an bunta ka wang hian thil dang lam vak turom lo ti in tran akhoa kumsang khazakwa somkwa po khan he tran mun hi la so son du chuang lovin danglam na engma omlo sipai le ral thum lama kanin buk tok le tok lo na kha angai renga chu khati la ya ka ngai dan kha nia tuna po hian chu tho chu ka ngai dan alati excom ero chuan ral thum lama in buk dan chu danglam lo ma se politics thila patla khai dan ero chu danglama an ngaya pakhatna chuan President Kennedy hian he buaina lo chuwa ma thakhat lekal ta khan Cuba hian US tana huat thala phatu ral thuam abun vai chuan America sarkar chuan arbom ata mai haulawang ti in alo vau khan lok towa adot leya chuan America sarkar thian tele America mi puitela ka po Soviet Union ne na pallakhata khai andrem ti chuan sarkar mai amok viawang chu wain Kennedy chuan politics a pallakhata Soviet Union ne na khai ni chi alo maila nianga lan alan vai chuan chuan ataka ani tir thei tamai do nani ati ani ninga ni October ni som paria chuan President Kennedy chu Soviet Minister of Foreign Affairs Andriy Gromyko ne nanin koma Gromyko chuan Cuba a anral thuam chek chu US be na tur man ruani lovin heram te tak te lovin ve na turani e ti war takina soya athil shiat ruk rau chu asia ani ti ati puipa chuan asiat alhawa wangin Kennedy chuan asoi pui zui du talova zirtom ni October ni som pakwa chuan new tu thlona chu Cuba chunga an thlok jing taboka Michelle an bun fel to na hun li an muchuaka US sarkar chuan sipai te chu in ring tura thu pek pe in Indo lo manga Cuba hual turle thu pe kan hmu atanga re lo te chunga Cuba ram run thei mai tura in ral ring turin asia tira Cuba ram lam thai tuipui kama sipai le ral thuamarukin an chek tamup maya Strategic Air Command SSC po Indo thlona rual in ral ring tura thu pe kan ni atul thuta Cuba run tur hian rom hana siamin in ring rangin anoma
leilam sipai in pua chana chu voi cha deuh ri ma se indo thlona le indo longte ro chu in ring takan ni pathian ni October ni som ni le pakhata hian President Kennedy hovin excom chu an thu khom lia Cuba rama Michelle bun mun indo thlona manga bom dar emo indo long manga hualemo akhoi zong e du thlan tur ti alla buk meka thapui thua Cuba run chu Kennedy a sarkar du thlan na masaber ni lo ma se engemoti chu anga ya Robert McNamara chu an indo long manga Cuba thliar kar hualbe chu ti dan tur fu bera anga ya hetianga indo long manga in hualbe hi indo puana ngai ni ma se in hualbe awango chuan Soviet Union sarkar hian tharuma tho an ring lawani Kennedy chuan indo long manga Cuba an hual konga hian alela lo thiang bera chet tho adua wangin bungra phurna zong lo dang vek lova ral thuam hlawm chau lo dan tha in asia chumi kunga chuan Organization of American States in sia thiamna thuthlung an lo siam to Rio GT anti Zulzuya chet tho chu tha in aseta heta hian America khomwal pui panni chimle maram te chu tho puya asom thluthei ta bokani Rio GT hian atul top pa chuan ral thuam phurlo po kal khap theina tur thunei na ape thawani thotan ni October ni som ni le panni chanu dar thuma chuan President Kennedy chuan National Security Action Memorandum en sam anti chu excom ma aphara tlaidar nga Congress roi tu te amua anni ho chuan indo long manga Cuba ram hual ngot chu andu khoplova naso ka chet andu thu an soina sa haya US Ambassador wal chuan Europe le khovel mun danga an tran rual pui sarkar ho tu te chu chet lak an tum dan an fa mek boka an tran rual pui sarkar te thlopna an mu thal heya US sarkar din na chu an pompui thlap hlomani hemi zandar saria hian US rampum huwa pin televisiona an mi pui tele khovel sia tur thu cha asoita Cuba rama Soviet Union in Michelle abun chungchang soin hengan Michelle bun te hi khothlang ram khoi po be na ta na man ani chuan US sarkar chuan an ram be ya angai dona Soviet Union chu asiruk la in a be le dona ni hetianga Cuba rama indo na man ruwa bun ani ta ka wang hian heram hi US chuan indo long mangin a hual bet meka ral thuam phur long reng chu endikina thon le ta achul ani phei chuan engmura phurpo thon let alanianga Berlin mi puitela ka kumsang khazakwa somli le pariata Soviet Union in atiang mishing nunna tana poimo anni tin age of thil lodan cha ero chu tu na chuan kantiveri lawang Canadian thu asoilai mek hian khovel puma US sipai te chu in ral rin na sang tak defcon 3 anti mai kengko tura thu pek vekan ni thole ni October ni som hile pathuma chuan US sarkar chuan Cuba rama Soviet Michelle bun thon tir tura anin dorna Turkey le Italia America sarkar in Michelle abun te nukir atul damai theiti heng sarkar panhi te hi asia tir loka Turkey chuan andu lo thu an ron sia tir ngal ninga ni tu ka chuan US sarkar thilti tumdan sia niom takin chanchin bumi Walter Lippmann chuan in remna tana anin mu thiam ton dan atana thania siat aziana Turkey le Italia US Michelle bun hi aziak langa Cuba ho tu pa Castro chuan aram hian mani in ven him theina chan vo ani thu soin andrama ral thuam bun te chu ram dang beina tur ni lovin manin ven na turani atia ram dang endik aphal don lo ti apuang ngal bokani atira chuan khovel ram sang sangin Canada thu soi hi an hel hle ti lo rual ani lo US thian tha British le France chanchin bu te point Cuba a Michelle bun nia soi hi an rin lo thu an ziak na salaya US tan lo tu China sarkar chanchin bu People's Daily phe chuan Cuba mi pui hnunga Chinese mi pui maktadwai zaruk som nga andingani ti in azia kani masia nu loka chuan US thian ram te chuan Cuba rama Michelle bun na mun thalak afin fiana CIA in an pek te anti chua chuai ta ka chuan boruak in lum le dan akal dik le ta deu khovel chuan nuclear ral thuam hanga in dona hnai taka ama chon mek ti lo rual ani talo
October ni som ni le pali ni lai ni a chuan Soviet Union Sarkar News Agency Telegrafron Agentstvo Sovietskovo Soyuza TASS chuan Khrushchev thu cha apuang chuak ta Khrushchev an President Kennedy ne na thu cha chuan US Sarkar thil ti chuan in do na a hring don ti in vauna namai lo tak achak chuaka hemizan hian Khrushchev a hian Kennedy ne na thir shui thon zuin thinjim na le ril nu no na tel hau lawa ngai tu chuan Soviet Union in US du dan apom thelo tur thule Indo long manga Cuba hual anita chu Indo puana angai thule an long lian ve wak te chu he hual be na hi anga ma ngai lo turin ashil vekto ti asiat ti United States Sarkar chuan October ni som ni le panga ni nga nia United Nations Security Council in khom man mo ko turin ngen na asiama UNA US balai Adlai Stevenson chuan Soviet palai Valerian Zorina chu ring tok takle deu suang reng takhian Michelle anbun nge ni ti pom mai turin ange na anin chandan chu hetiang hiani pu ambassador thil pakhat in hena kan soi tiang afin fiana kan neya kan nei nge ya phachi rual la anilo achiang lutuk adang kan soi leange heral thuam te hi Cuba ramatanga lak chuange chuanga yang Soviet Union hian heral thuam te hi Cuba in thon luta US nilovin Soviet Union hian hetiang din mun hlom hi in thlentirani ato bera chuan pujorin mani lokhan heral thuam thu hi iphalova ma se tu soi hi ka resual ani lo chuan voina chuan chu tiang ral thuam chu om lo thu le fin fiana kan nei lo thu i soi le sia ole kapu zo na mol te kan zo tang che nang ambassador Zorin hian USA sarin intermediate range Michelle hi Cuba rama inda ngei ti le inbun mek ti phaim o emo ayemo in min chang te ka tong an le len hun chung nga angai lo o emo ayemo chau ani I chan na ka du ni kapu America ram kod ro real na pindan chunga kom lova chu wangin kod pindan chunga sarkaru kilin zo na azonga chaltlaya min zo na kha chan ka tumlo a chan na chu hun taka ila dong mayang tuna tak hian khovel pum ngai dan siam na kod chunga yom meka o emo ayemo in min chang the ral thuam te hi anom lo ni khan isoin ka sia itu soi ka sia thiam le thiam lo le ka sia dik le dik lo ka chot mai che ani e isoi du chu soi chun jom zel mai te I zo na chan na chu ahun taka ile dong eme mang chu chu ithiluk na ani phot chuan ka zo na chan na hi meidila meyal zong zong ami a vuranga akhang vek kheng poin ngak turin kain pe hemuna nge hian ifin fiana chu phar turin kain pe boke chu ta Stevenson chuan U2 atanga anthlak ti len chu UN Security Council member te en turin aron phor chuak ta Zorina hian eng tin ma chang lo Stevenson a hian thunhung chu anei tu ni na achang ta ni heti hian thu tak chu kan ria kapu nang poi ni sia e helaya hian in hel thiama lom man in chu kan nilova puzorin kan na chu khovel muan na hum him hi ani chumi ti tura in pe pho chuan ke ni lam chu kan in pe sa e hemi tuk jing lam dar so ma tang chuan US chuan a thlona sipai te in ral rin na chu Defcon 3 atangin Defcon 2 a atisang ta avoi khatna tan B-52 bomber thlona te chu mun sang sang ada in thupe ka tanga minute som panga chung leka che chuak thei ngal tura in ral rin ti ran nia Strategic Air Command chuan ain do thlona nei sangkha zali somthum le paruk mun riata thena mun kha chu thlok chuak thei ngal tura thu apek ba ka khomol pui dang dai po ka phatur Michelle kap thui chi za somni le panga chu kap chuak thei tura in ring ranga da ania nuclear ral thuam paipon Michelle za somruk le pakhat chu in ral rin na top khoka da anni bokani hemini vekhian Kennedy chuan Khrushchev ale kha chan na thonin amalama Soviet Union chuan Cuba rama ramdang benaral thuam andalo thu hi voi tam an soilain an lo bun reng ti fin fia ani tak thule hetiang hi thilom dan ani tak sia wangin
khovel siata lo puan tuang khan hetianga chet la khi lo chulta I sarkar point hmalama kanom dan pangaya kan le theina tura atulanga ma ila ngei ka be seitin athu thon chu ati to pani ninga ni ve khian Bucharest long chuan Cuba hual tu US Indolong rual zingami USS Ajax le USS Gearing chu atan peluya ma se engma thilpoi aphurlo awangin kaltlang tirani tlailama chuan Lebanon long Marukla chu USS Kennedy chuan lo tidingin abung ro phur chu atu ka anen dik saka kaltlang phal sakani zanlama chuan CIA report a Cuba rama Michelle te chu bun chomol mol zel ani ti zialan ania muan chandeu po om lova an bun man mo zuale mo ti turania chumi chanle na tan chuan Kennedy a chuan Security Action Memorandum 199 na chu puangin atulani chuan nuclear ral thuam manga Soviet Union be masaturin Indo thlona te nuclear ral thuam suan lunghal turin thupe ka siamta hemini hian Soviet long te chuan Cuba hual be na ngai ruat rin hi ti boi lovin long som pali ral thuam phur nge nia hriat te chu an kir le ani hun khir khana thleng chho mek zel thomai atu October ni som ni le paruk zir tom nia chuan Kennedy chuan excom thut khom na Cuba atanga Michelle tibo tur chuan heram hi runa tu ngei don ani ti angai dana soi chuaka ma se nga sheta indor na le Indo in pereng chunga kalpui ri du tu ten an buk thluria churot na chu pomin Cuba chunga en thatu thlona ni khata voi ni niam taka thlo tir thin chu darkar ni dan zela thlok turin thu an petani Cuba an run ani chuan Castro a paithla mi pui thlan sarkar thardin sak dan tur lo duang lok turin thu apeboka tuilai rapin anom ani bere USSR lam chuan nungtol antum lo ti an soi jing hlea tlom jok ni antumina lang lova US lam chu hetiang din mun ani zel asirukla Cuba run le an lo beile tani phei chuan nuclear ral thuam zong manga Soviet Union run ngal tumin ain puwa cha zel bokani America khochak lam huna chon herset zirtom ni October ni somhile paruka chuan ABC News sa thok John S. Kali chu Washington a Soviet Union palai embassy an hathok langsar te chiamlo Alexander Fomin nen chachun an fak duna Fominan Cuba a inep na chuan khovel huap indona rap thlak tak athen maidona alau thon thu Fomina hian a soi chuaka Skali hna chuan US State Department a thun in sang tak chel a thiante lo dora he har san hi chin fel an du le du lo bechin turin angena US sarkar in Cuba ram arun lawang ti khovel siata puan phot chuan Soviet Union chuan herama Michelle abun te chu UNN dikna hnuaya hnu do a hrelo tur thule Castro appoint tu hnuah chuan hetianga anram leilunga indona chok chuak theiral thuam bun harem ti to lo tur thu apuang theiang ti in Fomina chuan a soi mor hepa hin haniam tak thokangin langma se USSR en thatupol KGB an ina sang tak chel nia rin ru kan ya wangin US sarkar chuan Castro ngai dan lo dek ruturin Brazil sarkar chu arwai le chonga Michelle an bun te hi an thlon le phot chuan US chuan Cuba chu arinom lo tin thu an rol ruk ve ta ni hemitlai thimhlima chuan Khrushchev faji ani nge yarin thuthon chu State Department in adong chanta he an don chan hun hi Moscow chuan inrin ni jinglam dar ni ania a thuthon hi a thui ba ka chong le tu ten an le chung po hun adu khop mai Robert Kennedy a chuan Khrushchev le kha chu a thui ba ka thinlung no taka tanga lo chuak ani tin angai dan a soi chuaka a thulai muero chuan hemi ma Fominan John Scully a hena a soi nen khan in zu hlea Cuba pan mek tu kan longa te hian ingral thuam ma kan phur lo ti kan puanganga nangni lamin US in Cuba arun lo tur thule Cuba run tum engram le polma in thlopin in tran pui lawang ti in puang chutiani chuan Cuba rama kan mithiam te anom zui reng atul na hi alo bo mai do na ni atiani
cheki varal chuan US in Cuba arun ngam tak tak aring lova arun ani chuan nuclear in dona achuak ngei dona chu nuclear in dona chuan American ho chu atlom zok don sia ti in angai dana soi chuaka Castro ero chuan US in Cuba arun ngei aring hetlata Khrushchev nena ale khathona chuan US chu be masamai turin angen ani hemi rual hian Cuba ram chunga US thlona ron thlok reng chu thlona ka thlak na silai manga lo kap zel to turin thua peboka injin ni October ni som ni le pasari jinglama CIA report a chuan San Cristobal hmuna Michelle anbun le Sagua La Grandia anbun na hmun panhi chu anzo fel to ti a inziaka US in a be masak lo chuan chelo tura thu pek om chungin Cuba sipai ho chu indo turin anin puwa cha fel to ani hemi tu vek jinglam dar kwa chuan radio Moscow chuan Khrushchev thu cha puang chuakin ama zana ale khathonang nilovin Italy le Turkey US in Jupiter Michelle abunte athon phot chuan Cuba rama an Michelle bun chu nukir ain pe thu asoya dar soma excom thutkhom na chuan he thu puan in cycle tak mai hian soi hova Khrushchev ale a party ho tu lok in kara in hnial na om wanga an ngai hlomani McNamara chuan Soviet long lian Grozny chu Cuba hual pin na pon lam Melzarukvel ahla auma din tira endik ngei turani atia an hual dan le ahuam chin hi USSR nena an hria tir chi alo wangin UN Secretary General U Than kaltlanga hria tir ne se ti in an rot bokani hetian thutkhom meklai hian dar som pakhale chanwia chuan Khrushchev athuthon andong le tanta athuron soiber chu Cuba hian in rilru atibuaya achan chu United States of America atanga mel somgwa vel lekha hla Cuba om wangni in soya ma se chu ti lai chuan kanram kot kailok Italy le Turkey a Michelle chu in bun ve tho sia chu wangin he rot na hi kan siamange Turkey a anral thuam bun hi UN Security Council mi le sa te endik na hnuaya la sonula aron ti ani hemini hian excom chu ni leng in an thu khoma Turkey chuan Jupiter Michelle hi andramatanga suan chua ani chuan an lungoi lo hle don ti an soi ve renga Italy Prime Minister Fanfani chuan apulia hmuna Michelle hi in thleng tur ani ro chuan lakson ni jok se ti in rotna asiama diktak chuan Turkey sarkar hriat lem lovin hemi ma dai to hian US chuan am Michelle bun hi lui to le man tlak tak tak to lo thlak ahun to ani an lo ti thina hemi tu khian US Air Force pilot Major Rudolph Anderson akhal YouTube thlona chuan Florida chua sanin Cuba pana chun lai vel taka chuan thlona ka thlak na Michelle mangin Cuba leilunga tanga ka thlak ania Major Anderson hian anun na achana hei hian Washington le Moscow in dorna bo ruak ati chezual talheya anu ero chuan Soviet commander pakhat thin thokin ama thuin aka thlak tir ve ringot ani ti chu an shele ta thoba hemi chon hulam dar thum lemni somli le pakhata chuan US Navy thlona RF-842 an loka fu le boka ma se him takin athlok le thei hlawani tlailam darlia chuan President Kennedy chuan White House President chen na in le office a excom member te chu ko khoma u thanan hena le khamhan mo peya Soviet ho chu an Michelle bun na chol san ngal tura ngen turin atia heta anin mu khom lai hian Maxwell Taylor chuan U2 thlona ka thlak ani thu hi apuanga Kennedy hian ama chuan an thlona teka ani pho chuan Cuba be ngal turin thupek asia mang atina a an kable ani lo chuan labe lo ni se atile ta so kani Kennedy le Khrushchev ate palai ve chu Washington khopui bulloka Cleveland Park muna Yanqing Palace Chinese restaurant a inrin zan hian anin hmuwa heti lai ve khian excom chukhom chu alawang lai don chuwa member tam jok chuan Khrushchev athupuan hunung lam chu shelo dera athu thon masa kha chan ni se antia atira chuan Kennedy a chuan Khrushchev hian anua thudang ani le to sia ama arot na chu apom du to lo arina wangin atim deva Llewellyn Thompson chuan athuma sa jok hi
apom mai thea sin ti in angai da na thoa White House ukil le dan lama thuron betu Ted Sharishna le Robert Kennedy chuan anin mu khom na chua sanin le kha chu an ron duang ta President chuan nge mozat siam tha in a chu chua tira an thon ta a Belginga chuan Turkey ram ming chiak lang lovin Cuba Michelle bun lak le tani huna du thu nge ya Michelle nu kir ve tum ani thu tar lan telani hemin hu loka formina le Scalia anin mu na Scalia chuan Khrushchev ne na tanga an thu thon don pani chueng wanga inang lo nge ani ti formina chuan zota ani chuan in biak po na that tok lo chuan lama asiam na a Scalia chuan oi lo thu le in bum na aom nia hriat thu soi pain dar kari lo te a Cuba chu sipai chakna manga run ani don thuin avau khan nga la formina chuan Khrushchev ne na tanga le khathon a local le thuai tur thu le State Department ho tu te chu tiang in bum na le ver ther thil ti engma om lo thu lo sil turin Scalia chu nge na anin chen hu chuan Scalia athu hriat te chu excoma thlen turin athu chuak tanga la hetinga Khrushchev le kha nung pom lova thumasa chau an chan le da wang hian Khrushchev din mun chu khir khan le don ti US roi tu te chuan an ra thiam khop mai chu wangin Cuba run mai thei tura sipai le ral thumin buat chaina chu kalpui zui reng ania Air Force sipai te po an mun thewa thlengvek tura thu pe kan ni hemi zandariat le minute nga chia an le kha thon chuan Khrushchev ku ta thlenga a thleng ti fin fi ani vele hele kha thon hi chanchin bumi te hne na tlang zar nga la nia a chung thu chu he tiang hiani ral thuam te hi event ending na hnuaya Cuba atangin ila chuak vek ang ti iti amanga tu nuwa Cuba abun ani le to lo na turin thui tiam bokanga keini point event thazar hnuaya heng te hi kan ti veang Cuba kan hual be na hi kan hli panga Cuba kan run lawang ti kan tiamang in rin jing lamdar som panhi le mini som panhia chuan US sarkar chuan North Atlantic Treaty NATO a athian ram te chu hun atoi to thu le US chuan sipai manga chet lak tul ati mai theya chumi huna chuan a tho puiram te po cheve thei ngal tura in ral ring turin angena an boina bel cha turin hemi tuk jing da ruka chuan CIA chuan Cuba rama Michelle bun zong chu man thei tura pe fel anita ti report an dong ani hemini White House in anhulama Black Saturday tian vuatak vek hian US Navy chuan Cuba an hual be na zone ti frin riat athuk dan chin rian na tan signaling depth charge an ti mai grenade pa ngai tiat vel hi enge muzat an thaka until thak hi Soviet tui hnuailong B59 chunga azutla he tui hnuailong hian nuclear ral thuam apurani ti heti lai hian an shelo heba ka hian US to na pakhat chu Soviet Union ram chungzona ti pal thilin athlok beka awum tur hian Soviet ho chuan mik indo thlo narwal an tira chumi chan tur chuan Bering ti pui chunga US chuan nuclear ral thuam phur van sanga inka na Michelle phur F-102 fighter rual atir ve indona pui thling a chua teu dan chu soin a siak lawani Soviet Union le Kennedy sarkar in nasataka anrel tlan hnuwa Khrushchev an Cuba rama Michelle abun lak bo vek arem ti thena ta na rukin Italy le Turkey an Michelle bun te lak chua ve an rem ti ta thotan ni October ni som ni le pakwa jing lamdar kwa chuan Khrushchev thu cha thar chu radio Moscow chuna puang ta chuta chuan Soviet sarkarin amalama Michelle bun na cholsan alorem ti to bo suina tan Cuba rama Michelle zong chu thon veka Soviet Union lama phurlet le andrem ti ta ti na puang ani hemi chan le na tan Kennedy chuan Khrushchev thu puan chu khovel rem na le muan na ta na thil poi mo takani atia Cuba ram chu mania ron rel sang ani na US na poma arun lawang ti atiam ba ka aram chunga ain rol lawanga US ram chunga tangine athenom ram danga tangine mo beitum na awmani poin US chuan akhap zel don ani atibokani US chuan November ni somni thlengkhan Cuba chu an la hual bet zui zela thlona tangin thilom dan anen thli thlai zui reng boka
Soviet ho chuan an Michelle somli le pahnih te chu long lian pariata phurin Soviet Union lama an phur le ta US chuan ngun takin an lo thlira engemaw chen an indor le hnuah Soviet ho IL-28 bomber indo thon December ninga le ni rukhan long lian pathuma phurin an lakir le taboka kumsang kha zakwa somruk le pathum khan Turkey ram Soviet Union ram ribula US Michelle bun te po chu an thlon ve taboka he thil thleng hian Cuba rama Castro thunei na asong het sota Turkey atanga US in an Michelle an lak chua hi khovel siata puan ani ve boxi lo wangin Khrushchev chu athang tlom hlea Canadian ming thatna le ne na achang zoka khovelin an nga yani hemi thu kal zela hian kumni hnuwa Khrushchev chuan athang tlom luat awangin an Communist Party thunei tu sang Politburo thlop hlo talovin nek chua ani phata Kennedy po soi sel tu anom thowa General Lee May chuan US in Cuba arun ngal mai lo kha America ram chanchina tlom na rap thlak berani tin Kennedy a shilani ei nemna hian athi hnuwa Air Force Cross choimoina dong tu Major Rudolph Anderson chokha in be na thi omchun ania USN thlatu thlona tla pala achunga chuang mi som pakhatan thibok chanchin bumi then kha chuan Cuba a inimna wang hian US chu Vietnam in do na ainrol tir pha ni in an ngai boka India le China in do po kha he boruakin a cho chuani theya an ngai bokani khatitaka ram lian pahni in e phun laia in biak po hun chung reilu tu khan khovel kha hun hlawm le tepter taka ada ani ti ngai tu chu ania chu wangin Washington le Moscow tlang taka anin biak po theina turin telephone hotline thlun anita hemi thlunna ta na in remna poimo tak hotline agreement chu ram panhi hian an zia kani Cuba rama Michelle bun ani boruak kal chholaya hun hlawm berlai chu October ni somni le paruka US in dolong USS billion ti finriat thuk zong hriat theina bom athak lai kha ani ti kumsang ni le panni October thla Cuban Missile Crisis Havana Conference a soi chu ania US lam chun an bom thlakin Ajuden Soviet Union tui hnuailong B59 hian nuclear ral thuam kiloton som panga aphurti an shelo shimshima tui hnuailong chunga hian boruak om to lo wangin US indolong rualin an hual to boxia tui pui chunga aron lan chu atulta he tui hnuailong chunga om officer pathum chu an ngai dan ain mu theilowa Captain Valentin Savitsky beidong thinrim chuan nuclear torpedo chu man mai in ring turin thua peya second captain Vasily Arkhipov chuan an hial thungani atopa chuan tuipui chunga anron lang chuak ta ni Havana a an khom puya hian Robert McNamara chuan mi puin an hrial le ngai tu afak lovin nuclear ral thuam hmanga indo na a thleng tewani atia National Security Archive Director Thomas Blanton chuan mi pakhat Vasily Arkhipov anti khan khovela chandamani ati bokani